Драволрун. Шугаев Александр Лукичевин татулута жабын. Бу Теодон Кистагулин итулар Килинок международной выставка келен кытта турабыз. Быйылгы выставкага кехите-сихите кытта чутел жага эссе билдирип курдук. Булрыны таар. Булрын эне кытты бытып. Первое место. Чугаев Александр. Булрын хакайретте хоотаган келбеп боллакпына билеген хакайрын устара элбектер. Барыда улхан диллер көстөр устар келлилер. Аны быйылгы күрәк выставкада тыгаһына хос болара болу. Быйылгы выставка художественный көрәккә быяктарбын бердим. Үз быягы анаттан кетехекпит көрөкпүт жок сетеге текселлер ду дисиаттар ду диен. Оннан сакайрын устарыгар сетехини багарабын. Дебит онтан эме быйылгы көрәккә тантуна сетеге текселлер боллар диен эме багаһын алакпын. Ас быһагар бир быһагар онтон белемнән албытым, онтон конкурска берегем. Бу быһагар того ас быһагар таллым детакына хакайрыгар ас быһагар балыгы кыһаллар, манна сымнага сеттим быһаллар. Хати булганда да ас быһагар. Кинләр күскә ваттар, гейдик сыя быһан хөтитим беребек келиләр. Ата бу сакау быһагар арсарга булыр гыттана кине Тотарга хабарга топсагай, быһарга торга балыкка да барар, экке да барар, дегеттер быһак болар бу, хака быһага. Баратыяр барар. Нючалар маны тотан көрән бараннар, манна тохта лишне хох диян, эделләре бит. Хака быһага билләр боллады. Баратынан дегеттер. Балыкта кыһыңы тымныга тосуа, айыңы куяска, кине климат хайбарар улар етим уят. Бүгін бұл бастығы көммет еннігінен Монтанине өседаны видеолар тақиқтыра. Білендеріні бітіе түтет қонып бар. Выставка бітіеға.